Youz aac, mbuo Iu-Mienh norm 7 hlaax 14 nor mbuo weic haaix diuc youc ndongc naaiv hlo. Taux norm hnoi mbuo dauh dauh Iu-Mienh mbuo zuqc zoux, maaih norm zipv daaih mbuox mbuo ong-taaix naaiv ninh gorn-baengx zien zinh ndaangc daaih weic haaix norm dorngx naaic yie haiz mv nangc bieqc hnyouv. Yie naaic ga'youz naaic cong daaih zuqc guv yie laih naaic ninh laaix weic haaix norm dorngx aqv. Youz se gorngv deix yie muangx gaax. Norm dorngx nor mbuo, ninh maaih buonv sou nor heuc Muc Linh Njoux Muv Ging nor. Nduqc nor Muc Linh njoux ninh maa, buonv sou naaic gorngv mbuo duqv mangc dangh buonv sou naaic mbuo hiuv aqv, hiuv duqv norm gorn-baengx hnangv nor daaih. Buonv sou naaic yie mv baac mangc liuz lauh haic aqv. Zinh ndaangc yie baac mangc jiex nyei. Ih zanc naaiv lauh cung mingh mv baac jangx mv duqv yietc nyeic aqv. Jangx duqv deix baav cou la'oc nyungc. Se gorngv daaih bun mbuo muoz-doic duqv hiuv deix baav ninh nyei gorn-baengx. Muc Linh Njoux Muv Ging, buonv sou naaic norm ciauv daaih naaic baac yie la'kuqv nyei aqv. Yiem daaih zuqc yiem Hanx Ciauh nyei lungh ndiev mv bei, Hanx Ciauh mbu'ndongx naaic. Nor naaiv, Muc Linh naaic dauh mienh se heuc Muc Jinx Linh oc. Ninh die ninh maa heuc nyungc yie la'kuqv nyei aqv. Ninh die yiem seix zaangc ziouc ninh die zoux jien nyei, nduov yaac mienh maaih mienh, jaa-dingh longx nyei mienh. Zoux jien nyei naaic ninh mbuo, ninh die seix zeiv ninh nyanc zei, ninh maa mbuo yaac nyanc zei nyei, die maa nyanc zei fiou fim nyei mienh. Se gorngv ninh dorn aqv, cuotv seix daaih ninh faix nyei daaih cuotv mingh mbuoqc benx horh siangx nyei aqv. Ninh die maa mbuo zoux gong nyei biauv, ninh die zoux jien nyei maah. Ninh die yiem lungh ndiev mv ndongc haaix lauh, ninh die daic mingh. Ninh die daic mingh naaic, ninh nguaaic jaa bung ninh maa nyei nauz daaih nziaauc, daaih taux buatc ninh dorc nyanc zei. Ninh dorc nyanc zei, ninh gorngv, Aav dorc, meih cingx ga'naaiv nyanc zei laeh? Nyanc zei nyanc lai-maeng, cingx ga'naaiv nyanc lai-maeng laeh? Gorngv, O, yie mbuo seix zaangc yiem seix zeiv, meih weiv seix zeiv daaih nyanc zei taux ih zanc, yie mbuo daaih mv nyanc huon, daaih mv setv saeng. Ninh gorngv, Hov, mbuo naaic naaic hngongx loh. Ndiev maaih dauh nyanc zei nyanc duqv faaux lungh laeh? Mv maaih lorqc. Gorngv nduov mbuo hnangv lorqc, deix waac naaic waac jaav. Mv maaih dauh nyanc zei nyanc duqv doz. Meih mbuo jaa-dingh ndongc naaic longx, nyaanh zinh ndongc naaic camv. Mbuo yiem seix zaangc ngorc ngorc lorqc lorqc nyei, liemh orv mv nyanc, liemh hmei mv nyanc naaic, nyanc lai-maeng hnangv naaic. Mbuo nyei nyaanh zinh naaic, mbuo daic mingh, haaix nor dorh duqv mingh, mbuo guangc haaix? Mbuo zornc ganh deix nyaanh zinh naaic mv lamh longc niaa, baeqc ndov mbuo zornc kouv niaa. Hiuv duqv, mv gaengh hiuv duqv haaix nyungc ndo, muangx ninh gorngv. Aav doix yie gorngv mbuox meih maah, mbuo maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, mbuo zuqc faam donx nyanc orv. Mbuo faam donx nyanc orv cingx daaih gaux. Haaix nyungc mienh gorngv haaix nyungc kuv mbuo zuqc lorz daaih nyanc, haaix nyungc kuv mbuo yaac duqv nyanc jiex. Mbuo yiem norm seix zaangc mbuo yietc seix mienh jiex mbuo cingx daaih gaux aqv. Cingx daaih mv wangv haaix mbuo zornc ganh deix zinh nyaanh kouv, mbuo hnyouv cingx daaih nqaai. Hnangv maaih naaic nyaanh ndongc naaic camv naaic, nyanc lai-maeng naaic, liemh hmei zungv mv nyanc naaic, o, huaah mv zuqc aqv, naaic mv zeiz guai aqv. Ninh dorh jienv hnamv, gengh hnangv naaic fai ni? Gorngv, mbuox ninh dorc, Dorc, yie gorngv mbuox meih maah, lungh ndiev naaiv haaix nyungc yaac zeix daaih, lungh ndiev zeix daaih bun mienh nyanc. Mienh cingx daaih gorngv haaix nyungc kuv, haaix nyungc kuv, gu'nguaaic gemh zaangc nyei haaix nyungc kuv, ndiev ndoqv maaih haaix nyungc kuv. Mv zeiz bun mienh nyanc nyei ga'naaiv, mienh hiuv duqv nyungc ga'naaiv haaix nyungc kuv mv kuv. Naaic daaih seix zaangc mienh nyei lai, meih oix zuqc nyanc nzengc deix ga'naaiv meih daaih hnyouv nqaai. Zuqc ninh daaih caux ninh dorc mingh mingh daaih daaih yiem naaic, mbuox ninh dorc, Meih ih hnoi meih daix dungz, daaih nyanc dungz orv. Njang hnoi meih mv dungx nyanc dungz aqv. Meih tiuv deix nyungc orv, meih daix yungh fai daix aapv fai, Meih hnangv naaic tiuv jienv yietc hnoi nyanc nyungc, yietc hnoi nyanc nyungc, nyanc taux gormx zuqc mingh, daux pan gorn za'eix nyanc. Hnangv nor nyanc se daaih horpc mbuo lorqc. Ninh dorh ziouc muangx jienv ninh, ziouc mv nyanc zeiz aqv. Ninh dorn aqv, youh jiex miuc fiou douz, gan sai-diex fiou douz. Gauh ninh die daic mi'aqv, ninh maa yiem gau, lungh ndiev caux ninh nauz, dongh hnyouv daaih nyanc huon lauh haic loh, setv saeng, hoic maengc lauh haic aqv. Hnoi-hnoi gorngv nyanc siang-orv hnangv, loz-orv zungv mv nyanc. Hnangv nor, daix ngongh daix dungz daix jai daix aapv daix zorqv mbiauz, naang haaix nyungc zungv nyanc nzengc. Naaiv ziouc gau, ba'laqc setv saeng camv cung mingh mv bei, mv lauh aqv, jamv ninh ganh nyei siouc nyuonh, gaengh taux gox haaix, ninh maa daic mi'aqv. Ninh maa daic mi'aqv, ndortv deic nyuoqc mi'aqv lorqc. Ndortv deic nyuoqc mi'aqv, ninh dorn youh jiex miuc fiou douz, youh jiex zueiz, nduov heuc zorc canh, Janx-Taiv gorngv นั่งสมาธิ. Youh jiex miuc zueiz mangc aqv, zueiz douz mangc buatc, o, ninh maa ndortv ndiev deic nyuoqc mi'aqv. Daav bieqc ga'ndiev 18 nzangh deic nyuoqc mi'aqv, fong-do deic nyuoqc mi'aqv. Zungv torqv saeng benx juv mi'aqv, benx dauh juv nyeic baeqc. Gan wuov dauh fingx, fingx leiz, wuov dauh Li, Li Waangh, gunv ga'ndiev fong-do nyei hungh, Li Waangh. Gan dauh Li Waangh siou biauv. Haaix dauh mv zeiz ninh ganh nyei mienh, mv zeiz ninh biauv zong, mv zeiz ninh nyei baeng, taux mv duqv ih dangh ninh biauv juv ciouv gau. Za'gau muc ninh, duqv ninh maa daic mingh, ninh nzuonx daaih, nzuonx daaih fungx zong liuz ninh maa, ninh mangc buatc ninh maa ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Zungv torqv saeng benx juv mi'aqv. Gan dauh ong siou biauv nor ninh aav, korv-lienh gau ninh ziouc hnaangx mv duqv nyanc, ninh ziouc zorqv hnaangx daaih nimc jing สวดมนต์, fungx hnaangx bun ninh maa nyanc. Ninh mangc jienv, ninh mangc jienv ninh loz-fatv m'zing mangc jienv ninh fungx hnaangx taux ndiev ninh maa wuov mingh. Ninh maa zorqv daaih yietv muangx nzuih yietv dapv, benx douz mi'aqv, benx da'taanh siqv, nyanc mv duqv, buov buoz guangc ndortv mi'aqv. Aengx zorqv nyungc daaih nyanc, zorqv biouv daaih nyanc, zorqv daaih yietv muangx nzuih dapv, benx douz mi'aqv, bungx guangc ndortv mi'aqv. Maiv haaix nyungc nyanc duqv. Ninh fungx wuov nyungc mingh ninh maa yaac nyanc mv duqv, fungx nyungc mingh ninh maa nyanc mv duqv. Aav, mv haih fungc zoux. Ninh caux 释迦牟尼佛, พระพุทธเจ้า wuov caangh laangh. Hnangv nor noic duqv ninh maa cuotv. Fong-do deic nyuoqc naaic japc zaangv ndaauv gau, hnoi-nyieqc ndaauv gau. Hnangv guaax tin-dorngh naaiv, hnangv ndau naaiv youc gaaix tien naaiv, yietc hnoi yietc muonz naaiv mbuo naaiv baamh gen 50 hnyangx, weih hnoi yietc muonz. Nduov tauv li tien naaiv ndaauv 200 hnyangx, yietc hnoi yietc muonz 200, mbuo naaiv baamh gen 200 hnyangx guaax yietc hnoi yietc muonz. Fong-do deic nyuoqc naaic ziangh hoc aengx gauh ndaauv naaic, hnoi-nyieqc gauh ndaauv naaic. Hnamv liuz ninh maa zuqc, yiem mv hiuv duqv ninh maa yiem mbu'ziex waanc hnyangx aqv. Aav, faaux dorngx korv-lienh haic ninh maa, naanh domh mv duqv zuqc nimc ndutv, caux พระพุทธเจ้า caangh laangh, liuz พระพุทธเจ้า zuqc tengx ninh njoux ninh maa, tengx ninh bungx ninh maa. พระพุทธเจ้า naaiv hnamv, gorngv dorn-jueiv maaih hiaux sin, maaih doz, njoux domh mienh lorz mv jiex domh mienh zuiz ndongc haaix hlo mv baac njoux duqv nyei, maaih sitv bungx nyei. Yiem loz-dingh ndongc haaix ndo mv baac maaih sitv bungx duqv cuotv nyei, mv dorngc guaaic lungh nyei leiz. พระพุทธเจ้า yietc laengz waac tengx ninh njiec mingh bungx ziouc mbenc nzoih yietc guanh mienh naaic, nduov maaih yietc nyeic nyei guaaic lungh. Nduov goux ga'ndiev deic nyuoqc nyei mienh aeqv, maaih yiem guaaic lungh ndau heuc 太乙沁心九窟天尊. Wuov ndau mbuo zoux ceu, ceu deic nyuoqc laaix la'fiev ndau faan wuov. 太乙沁心九窟天尊 dongh dauh jienv aqv. Ninh yiem gu'nguaaic hungh diex wuov, ninh maaih sitv goux ga'ndiev deic nyuoqc. Gorngv gu'nguaaic haaix dauh nyei diex maac ong-taaix ndortv deic nyuoqc, gorngv ninh mbuo maaih fun-faqv hiaux suonc domh mienh, gorngv fiou doz maaih doz hlang, gong-daqv hlang lorqc, tov taux yietc cin sin jiouc kuv cien-zuon nyei lingc, dorh mingh bungx lorh naaic ga'ndiev ninh mbuo bungx duqv aqv. Ninh mbuo bungx duqv dauh mienh cuotv aqv. Ninh ziouc mbuox Sijaa Morv Ninh Fuqv caux ninh mbenc nzoih deix mienh daaih, ziouc tov duqv taux yietc cin sin jiouc kuv nyei geh, ndaam jienv njiec. Njiec taux ga'ndiev deic nyuoqc naaic, wuov bun ninh dorn mingh ndaangc, bun Muc Linh, dorn yaac Muc Jinx Linh, bun Muc Linh mingh ndaangc, mingh taux wuov Liv Waangh nyei biauv juv ziouc, haaix dauh taux ga'nyiec zingh gaengh juv nqamv nqamv nyei daaih. Muc Linh taux wuov juv ziouc nyei nyei hietv hietv nyei dueiv, mingh taux ninh ga'hlen mingh qaqv hietv dueiv ninh. Nduov ziouc lai ngaan nduov, wuov Liv Waangh, Liv Waangh ziouc, Huaiv, mangc gaax maaih haaix dauh, haaix dauh daaih benx nduov dorh faatv daaih porx mbuo deic nyuoqc fai? Dorh nduov ziux morh jingx ziux mangc gaax. Nduov ziouc bungx nduov cin sin jiouc, taux yietc cin sin jiouc kuv nyei geh, ndaam geh, cau diuh geh faaux daaih. Nduov ziouc, O, hiuv duqv zeiz nyei guaaic, taux yietc cin sin jiouc kuv tien zuon daaih. Ziouc koi zingh gaengh bun ninh mbuo bieqc. Bieqc mingh ceix daaih gorngv gorn-baengx, gorngv ninh nyei maa loz-hnoi haaix nor, ninh die hnoi haaix nor, fiou fim gong-daqv daaih mbu'ziex hnyangx, nyanc zei daaih ndongc haaix lauh. Ninh Muc Jinx Linh ninh mbu'ziex hnyangx cuqv jaa mingh mbuoqc fiou doz, ninh mv duqv yiem biauv. Ninh nauz, ninh nguaaic jaa nauz daaih nduov ninh maa, porx zei porx gaaix, mv nyanc zei, guangc zei mv nyanc setv saeng, nyanc jai nyanc dungz, nyanc ngongh nyanc maaz, nyanc sen-zingh gorngv koiv mueiz, baeqv horngh nyanc nzengc. Ih zanc daic mingh ceix daaih torqv saeng njiec ga'ndiev, fungc do deic nyuoqc torqv saeng benx juv mi'aqv. Hnangv nor noic duqv cuotv, zuqc tov fungc do hungh siex ninh maa, butv jauv mbuo njiec mingh tengx ninh gorngv. Gorngv, O, mv gaamv maanh. Heuc zuqv daaih ceu diex maac mv gaamv maanh, bungx nduov ninh maa gan jienv ninh mbuo nzuonx, nzuonx taux gu'nguaaic, ceix daaih ninh dorn ceix daaih dorh mingh wuov jiex miuc ceix ninh jaiv zuiz. Ih zanc ninh duqv cuotv daaih ceix daaih ndutv, ceix wuonh mbaeqv ceix daaih ndutv zuiz mingh, torqv saeng benx fin nzuonx gu'nguaaic nduov longc waac-wuic mingh, ประชุม gu'nguaaic longc waac-wuic. Hnangv nor ceix daaih duqv benx fin mingh. Ih zanc mbuo longc norm hnoi, dongh norm hnoi dongh wuov 7 hlaax 15 norm hnoi, dongh ih hnoi naaiv, mbuo gorngv diuh gouv dongh ih norm hnoi naaiv, nduov njiec mingh njoux, njiec ndiev fongc do mingh njoux Muc Linh nyei maa cuotv daaih. Ceix daaih gorngv liepc jiez norm hnoi daaih gorngv Muc Linh daic zipv, longc waac daic wuic nor. Dorh norm hnoi daaih zoux nduov domh siex hnoi, hungh en daic siex oc. Mbuo hnyangx dong taux 14 naaic sipv mienv mienh gorngv, jiex Muc Linh daic zipv, longc waac daic wuic, hungh en daic siex nor. Nduov ceu duqv ninh maa cuotv daaih torqv saeng benx fin mingh ceix daaih duqv faaux gu'nguaaic longc waac-wuic mingh. Yiem gu'nguaaic longc waac-wuic ceix daaih guei fin-jaa nyei dorngx, paanx liuz nduov longc waac-wuic aqv, duqv guei fin-jaa nyei dorngx ziouc duqv yiem haaix benx fin ceix daaih maaih ninh dorngx mingh yiem. Ih zanc mbuo ceix daaih gorngv dorh norm hnoi daaih zoux longc jienv nyei hnoi. Taux norm hnoi mbuo zuqc mbuo maaih ong-taaix ni, mbuo maaih diex maac nzuonx seix mingh maaih ong-taaix, ziex doic ong-taaix. Mv dauh dauh gorngv nzuonx seix mingh gorngv mv maaih zuiz, dorh buonc ninh daaih maaih zuiz yiem deic nyuoqc nyei camv jiex. Mv jiex zuiz hlo deix faix deix. Hnangv nor, yie naaic daaih liepc jiez norm diuh leiz daaih, ga'ndiev deic nyuoqc fongc do 18 nzangh deic nyuoqc naaic, mv gorngv haaix nyungc deic nyuoqc wuic jien diex yuh, haaix nyungc diex yuh yaac baac, longc domh nzoih aengx longc diuh leiz, longc norm hnoi zoux kuv hnoi, bungx siex, siex saeng nyei hnoi. Naaiv mbuo ih zanc naaiv, yie naaic daaih naaiv hnyangx-hnyangx gorngv gornc oix taux Nduov 7 hlaax 15 naaic nduov heuc lungh waac nduov muoc linh daic zipv. Gorn oix taux naaic 15 hnoi naaic nduov mbuo haaix dauh nyei jaa-fin yiem deic nyuoqc, gorngv zuiz mv nangc heng lorqc naaic nduov heuc bungx nziouv deix. Bungx nzuonx mingh bun zeiv-fun siangx, lapv zeiv-fun nyei gong-daqv. Haaix dauh jaa-fin zuiz siangx hniev deix, liouc bungx yietc zeiv fatv deix. Hnangv nor, ih zanc mbuo cingx daaih hnyangx-hnyangx taux 7 hlaax 14 naaic, maaih deix taux 11 nyeic, saeng-yietv nyeic nduov zungv siangx ong-taaix aqv. Hnangv nor ndapv bieqc 7 hlaax nyei hnoi nduov daaih bungx jaa-fin nzuonx aqv. Gorngv zuiz hluing deix liouc bungx nziouv, zuiz hniev deix bungx zaih deix. Hnangv nor nzuonx daaih siouc nduov zeiv-fun naamh nyouz nyei gong-daqv. Hnangv naaic, ih zanc mbuo cingx daaih ei zong nzipc zouv longc norm hnoi zoux jienv goux mbuo nyei ong-taaix. Mbuo cingx daaih hnyangx-hnyangx gorngv taux norm hnoi mbuo hnangv haaix sipv hlo sipv faix, mbenc hlo mbenc faix mv baac mbuo zuqc mbenc deix daaih zanc gongx mbuo nyei ong-taaix. Hnoi naaic ong-taaix wuonx loh yietc hnyangx, nduov mbuo nyei ziangh hoc ndaauv gau, mbuo nyei yietc hnyangx naaic, nduov mbuo nyei lauh gau. Se gorngv taux norm hnoi mbuo zoux fun-faqv liemh ong-taaix mv siangx nyungc mbuo yaac gengh ba'laqc gengh guangc duqv ong-taaix nyei en-zingh go sung aqv. Mbuo yaac gengh se gengh mv maaih deix laangh fim. Mbuo gorngv mbenc duqv camv mbenc duqv zoqc mv baac mbuo gornc oix taux naaic mbuo daaih zuqc gorngv liepc jienv hnyouv. Mbuo zoux jienv gong-daqv mingh, mbuo zuqc fiou jienv fim mingh, guangc 15 hnoi. Mbuo zuqc nyanc jienv zei mingh. Taux norm hnoi mbuo ziouc daaih maaih gong-daqv tengx deix baav mbuo nyei ong-taaix. Mbuo maaih camv deix gong-daqv, camv deix mbuo nyei ong-taaix yaac heng deix. Mbuo ziouc buonc zoqc deix ong-taaix se daaih mv duqv siouc mbuo nyei, daaih mv duqv jamv yaac maaih. Mv baac hnyangx-hnyangx mbuo duqv zanc gongx ong-taaix, duqv siangx sipv ong-taaix liuz nduov mv baac duqv nzuonx daaih caux mbuo fun-faqv nyanc donx hnaangx. Hnoi ong-taaix duqv cuotv daaih caux buangh fun-faqv nduov mbuo m'zing yiem mbuov. Ong-taaix korv-lienh gau, nzauh gau nduov m'zing yiem mbuov. Mbuo yangh mienh zeiv-fun mbuo mv buatc, nduov mbuo buatc mbuo fun-faqv nduov mbuo korv-lienh gau. Hnamv zuqc buatc dangh fun-faqv nduov aengx zuqc aengx daaux nqaang, 16, 17 naaic nduov aengx daaux nqaang bieqc ndiev loh aqv. Hnangv nor, hnangv naaic mbuo cingx daaih gorngv 7 hlaax 14 naaic hnangv haaix yaac baac, mbenc hlo mbenc faix mv baac mbuo cin-maanc mv dungx guov ziangh wuov jiex norm 14 mv mbenc, za'naaic tor jiex mingh, cin-maanc mv dungx zoux. Hnamv jiex eix mbuo nyei ong-taaix. Mbuo mienh naaic zeiv-fun naaic yietc zungv tov ong-taaix torqv saeng daaih. Mbuo hoz hnoi mbuo nzuonx seix mingh maaih gong-daqv yaac zuqc torqv saeng mbuo nyei fun-faqv. Mv maaih gong-daqv yaac zuqc torqv saeng mbuo nyei fun-faqv. Mbuo mv duqv torqv saeng mienh nyei zong-zei, mv duqv torqv saeng mienh nyei houx. Norqc jangc gorngv mbuo yiem seix zaangc, gorngv mbuo daaih caux mienh maaih yunh, jitv duqv maaih yunh, daav cing-jaa lo haaix, tengx mienh njoux duqv mienh maaih mbun kun gong-daqv camv, mienh yom lapv mbuo zoux pong-youv zoux doic lorqc. Hnangv nyungc norqc jangc nyungc mbuo cingx daaih, ninh mbuo zipv mbuo, mbuo cingx daaih torqv saeng duqv ninh mbuo nyei biauv. Hnangv nor, mienh maaih fu'jueiv, ninh mbuo maaih deix jaa-dingh benx nyei, hiu suonc nyei biauv. Mbuo ong-taaix caux ninh mbuo maaih yunh nyei, loz-hnoi zoux jiex pong-youv, mbuo nyei ong-taaix korv iv torqv saeng mienh maaih mienh biauv, mienh longx mienh nyei biauv. Hnangv naaic, se gorngv mbuo daaih caux mienh yiem yaangh gen seix zaangc mv jitv duqv maaih yunh, mv zoux duqv kuv mienh yiem seix zaangc, mv maaih pong-youv camv, mbuo mv maaih sitc torqv saeng mienh maaih mienh nyei dorngx, diex fingx mienh, diex norm mungv mienh nyei dorngx. Hnangv nor, zanc mbuo cingx daaih gorngv zoux mienh, mbuo nyei ong-taaix zuqc yiem mbuo njoux. Gorngv mbuo nyei zeiv-fun zuqc yiem mbuo njaaux. Hnangv naaic, loz-hnoi muoc jinx linh, ninh duqv njoux duqv ninh nyei maa cuotv daaih, ninh cingx daaih maaih norm gouv-nyinh, maaih norm gong-daqv taux ih zanc daaih. Aengx ceu ninh nyei die, liemh ninh nyei die ceu, ceu ninh die cuotv daaih. Hnangv nor, cingx daaih maaih norm gouv-nyinh taux ih zanc mbuo zuqc gorngv hnyangx-hnyangx taux 7 hlaax 14, mbuo zuqc mbenc 14 beu njuov daaih bun ong-taaix nyanc. Mbuo cingx daaih mbenc daaih siangx ong-taaix. Hnangv nor cingx daaih gorngv cietv nyutc muoc linh daic zipv. longc waac daic wuic. Ninh cuotv nyei mbuox ninh daaih zipv duqv ceu cuotv ndutv zuiz daaih, faaux gu'nguaaic nyutc daaih hungh wuov longc waac wuic mingh, mingh njiec mbuox sen mbuox gu'nguaaic liuz cingx daaih duqv nzuonx fin-jaa nyei horngc yiem. Hnangv naaic, norm dorngx naaic mbuo seng-zong nzipc zouv gorngv mbuo goux duqv ong-taaix mv baac mbuo zeiv-fun mv baac maaih gong-daqv nyei. Ong-taaix mv baac laengz zingh mbuo nyei. Hnangv nor yie se gorngv taux wuov Muoc Linh Joux Muv. Muoc Linh Joux Muv jing naaic yie loz-hnoi mv baac yie mangc jiex la'kuqv ih zanc yie gorngv mv duqv muonc, yie gorngv deix dien cou louz naaiv bun wuov hoz baan mienh muangx hiuv duqv gorngv mbuo hnyangx-hnyangx beu njuov siangx ong-taaix se duqv naaic jienv nyei. Mbuo nyei gux yiem ga'ndiev deic nyuoqc cuotv daaih, mbuo zuqc beu njuov daaih zuov jienv ndongc mbuo ga'ndiev loz-dingh cuotv daaih caux mbuo nyanc. Hnangv nor cingx daaih mbuo hnyangx-hnyangx mbuo zuqc mbenc daaih jiex beu 14 njuov. Mbuo maaih biouv maaih nyungc mbuo se nyungc kuv, mbuo se mbenc daaih ong-taaix caux mbuo nyanc douz hnaangx, mbuo yaac laengz zingh mbuo, mbuo yaac maaih gong-daqv. Se gorngv deix taux naaiv, gorngv mbuo fun doic maaih haaix nyungc qiemx gorngv se gorngv naaic borqv jienv naaiv mingh. Mbuo Iu-Mienh nyei zong-zei douh mbuo nyei gouv baac maaih camv nyei. Gorngv daaih bun hoz baan fu'jueiv duqv hiuv mbuo nyei zaangc mienv nyei zong-zei douh jauv. Se gorngv mbuo naaiv, gorngv daaih haaix dauh haiz liuz mv zuqc lorh, mbuo nzoih aengx borng jiex. Yie mangc liuz sou lauh haic, yie mv baac gorngv duqv cou haic gorngv mv zuqc. Norm gorn-baengx naaic, youz gorngv daaih naaic hnangv nor, mbuo yie se daaih ceix mengh baeqc naaiv, yie ninh maiv hiuv duqv taux m'deix dorngx. Liuz haiz maaih deix mienh gorngv se ninh mingh ceu ninh maa cuotv, bungx deic nyuoqc nyei gueiv wuonh nyei gan jienv cuotv camv gau. Hoz daaih mienh zuqc liepc nyunc daaih zuqc mingh lorz deix gueiv wuonh nzuonx norm dorngx naaic zien maiv jaax. Norm dorngx zeiz nyei maaih nyei. Hnoi ninh mbuo koi loh, hnoi ninh mbuo bungx siex nor, gorngv weih ninh mbuo domh siex diex, dorn-jueiv hiaux zuqv daaih bungx diex maac naaic weih domh siex. Maaih doz mienh daaih njoux domh mienh naaic weih domh siex nor, ninh mbuo koi gaengh, koi gaengh bungx dauh maa cuotv naaic, ga'ndiev nyei gueiv wuonh mouc saa soux nyei cuotv. Mouc saa soux gan jienv faatv faatv nyei cuotv. Cuotv daaih ninh mbuo goux goux mv hingh. Zuqc zuqc cuotv daaih ndaangc liuz, ninh mbuo daaih ga'ndiev ziouc daaih dimv wuonh, ziouc daaih dimv mbuox. Dimv mbuox cuotv daaih, o, mangc gorngv cuotv duqv mbu'ziex betv baeqv waanc, juov baeqv waanc mienh. Naaiv ziouc daaih gorngv taux m'deix mienh naaic siouc zuiz gaengh gaux naaic, cuotv nzengc mingh haaix nor, haaix nor naaic duqv, haaix nor naaic duqv ninh mbuo nzuonx daaih bieqc loh aengx div zuiz. Caangh laangh daaih, ninh mbuo cingx daaih gorngv lorz bun mienh mingh dimv, haaix dauh torqv saeng yiem haaix, haaix dauh torqv saeng yiem haaix, cingx daaih dimv bun mienh mingh dimv nzoih. Dimv nzoih njiec nzoih mbuox naaic, nqa'haav duqv ziex jitv lungh ndiev laeh. Nduov cingx daaih gouv waac gorngv daaih mbuo mv baac hiuv duqv zien jaav mv bei. Gorngv Muoc Jinx Linh torqv saeng duqv da'ziex seix mv bei, ninh zuqc njiec baamh torqv nzunc seix daaih. Njiec ga'ndiev mingh siou deix mienh duqv ninh, meih bungx meih maa cuotv ga'ndiev gueiv wuonh cuotv camv haic, zuqc ninh mv gaengh ndutv. Mv nzunc meih zuqc liuc leiz siou deix mienh, yiem baamh gen siou deix mienh nzuonx daaih. Meih mv siou naaic mv duqv. Mv nzunc haaix nor zoux? Ninh torqv saeng, torqv saeng benx nduov, nduov heuc daaix domh zungx cuotv seix daaih, ziangh duqv lo hlang youc henv. Cuotv seix daaih nduov heuc nduov Wangc Cauh. Ih zanc mbuo zaangc mienv mbuo nyei mienh hungh gorngv Wangc Nzeuh Tien Ziangx, Wangc Nzeuh Deic Ziangx. Cuotv seix daaih heuc Wangc Cauh. O, henv daic maiv haaix dauh mborqv duqv ninh hingh. Wuov nzunc cingx daaih bun Wangc Cauh daaih faanv, faanv daaih siou lorz deix mienh, ninh mbuo gu'nguaaic lungh dimv ziangx. Zipv ziangx haaix norm mungv, haaix norm laangz maaih mbu'ziex dauh, haaix ndau maaih mbu'ziex dauh, dimv nzoih nzengc, zoux nzoih jangx-hoc bun mienh gan jienv ninh mingh. Ninh cuotv seix daaih taux ziangh hoc ninh daaih buix yietv domh nzuqc ndaauv daaih youh norm lungh ndiev zanc deix mienh, mv naaic gorn mv naaic baengx, taux weih jienv daaih, yietc biauv yietc biauv maaih deix zungv daix zutc. Zorqv deix mienh daix nzengc, mienh gorngv, Wangc cauh saac yinh bun liouh zong. Maaih buonc baav naaic, yietc biauv mienh zungv nqen nzengc zungv mv liouh. Weic zuqc dongh deix mienh torqv saeng cuotv daaih, ninh dorn, ninh jueiv, ninh fun, ninh faqv, daaih dongh deix mienv nyei wuonh mbaeqc torqv saeng zunv naaic benx yietc biauv yietc biauv. Mbuo se daaih bangc naaic gorngv gitv, daaih naaic gitv yunh. Mbuo se daaih siou daaih maaih deix yietc biauv yietc biauv mienh zungv siou nzengc. Hnangv nor, wangc cauh daic mienh betv baeqv waanc. Se weic zuqc dongh norm gorn-baengx ninh bungx ninh maa, bungx zuqc wuov ga'ndiev zuiz-mienh cuotv camv haic. Mbuo heuc ninh cuotv daaih torqv saeng daaih aengx mingh siou deix mienh. Wuov zuqc ninh zorqv deix mienh siou liuz cingx daaih nduov ndaangc aengx dimv ninh mbuo wuonh mbaeqv, aengx dorh njiec deic nyuoqc mingh, aengx yiem loz dorngx, aengx mingh div zuiz. Liuz naaic, hnangv naaic ninh hnangv nor siou deix gueiv wuonh deix ninh liuz, aengx dorh nzuonx ndiev wuonx jienv liuz, ninh maaih dorngx dangv baac นิทาน gorngv ninh goux ndiev lorz haaix naaic mv maaih, mv maaih gorngv. Ninh gorngv deic nyuoqc nyei zuiz-nipc naaic ninh hnangv yangh gen mv nzengc. Yangh gen naaic ninh พิพากษา gorngv mv horngh zuiz yaac wuonx mbu'ziex hnyangx, horngh zuiz wuonx mbu'ziex hnyangx. Yiemh gen nyei zuiz-nipc ninh mv zeiz hnangv naaic. Ninh mangc wuov dauh mienh nyei tiuv hnyouv. Wuov dauh mienh zuiz ndongc haaix hlo mv baac yietv njiec deic nyuoqc mingh, wuov zanc naaic wuov dix zangx guv fuc daaih dorh leiz daaih gorngv bun nduov muangx, dorh Ging-Sou dorh leiz daaih gorngv bun nduov muangx. Nduov yietv muangx leiz naaic nduov hiuv duqv gorngv zuiz naaic weic hnangv nor daaih, cingx daaih maaih zuiz ih hnoi daaih yiem deic nyuoqc. Mv gorngv mbuo haih tiuv duqv mbuo hnyouv, mbuo ganh nyei zuiz haih ndutv, mbuo cingx daaih cuotv ndutv, cuotv deic nyuoqc. Hnangv nor, mv zuqc taux gorngv nyutc zeiv ndongc haaix lauh, faanh mbuo nyei zuiz nzengc ninh daaih ธรรมชาติ ninh daaih mbiouh aqv, ninh daaih hnangv ndau nduov nyungc biangh nor nziaaux yietv taux ninh daaih ndaix aqv. Hnangv nor deic nyuoqc nyei zuiz-mienh naaic faanh ninh zuiz yietv ndutv ninh daaih, ninh ganh daaih faaux, ninh daaih mbiouh aqv. Ninh mbuo yaac maaih mienh mangc jienv nyei, zuiz ndutv ninh yaac bungx aqv. Mv bungx ninh ganh yaac, ninh ndaix cuotv nduov yaac maiv dauh gorngv, maiv dauh zorc dorngx. Hnangv nor maaih deix zuiz hlo nyei mv baac ninh njiec ga'ndiev mingh, ninh yietv nduov heuc สำนึกผิด, nduov heuc 忏悔, nyiemc zuiz naaic. Yiem ga'ndiev yietv muangx liuz ging, ninh ziouc liemh zeih tiuv hnyouv, liemh zeih fiou hnyouv, liemh zeih nyiemc zuiz 忏悔 naaic. Ninh hnoi-hnoi hnoi-hnoi zoux jienv gong-daqv mingh, hnoi-hnoi hnoi fiou jienv ninh hnyouv mingh. Ninh zuiz hnoi-hnoi aiv jienv njiec, aiv jienv njiec, aiv jienv njiec. Ninh hnyouv njang jienv faaux, baac ninh zuiz yietv nzengc naaic ninh seng cin-nzengc ninh ganh jaaix yunh aqv. Hnangv nor, yiem deic nyuoqc nyei mienh naaic maaih deix yiem lauh nyei mv baac ninh jiex mingh ninh yietv goiv diuv hnyouv tiuv duqv fiou duqv fim naaic ninh mv maaih mbu'ziex baeqv hnyangx ninh daaih duqv cuotv aqv. Maaih deix yiem cin-cin waanc-waanc hnyangx zungv mv noic duqv cuotv. Yiem ga'ndiev deix nyei nduov deic nyuoqc japc zaangv youc ndaauv, ziex waanc hnyangx, ziex cin waanc hnyangx zungv haiz ziex yiem ga'ndiev. Kouv haic oc. O, faix sienx mbuo mv hiuv naaic ga'naaiv duqv hnangv nor, norm gorn se dangh hnangv youh diex gorngv nor naaic. Ih zanc mbuo mienh daaih zuqc hnangv nor, mbuo ei zuqc mbuo mv norm nduov muic limc zipv naaiv mbuo se daaih dongh norm gorn-baengx hnangv naaic daaih. Ih hnoi youh diex gorngv meih gorngv njiec mbuo naaic, yiem naaiv mingh yie mbuo nqa'haav baan mienh mbuo yaac duqv bieqc hnyouv gorngv mv norm zipv se weic laaix zuqc norm gorn hnangv naaic daaih se da'maaih norm zipv daaih. Hoz nqaang mienh yie gorngv joux mbuox mbuo hoz nqaang mienh, dauh dauh mbuo zungv oix zuqc jangx longx mbuo ong-taaix en zingh, Hnangv mbuo youh diex gorngv nor, mbuo cingx daaih maaih norm zipv nor, mbuo ei jienv naaiv naaic youh diex gorngv daaih naaiv mingh mbuo hiuv duqv. Liuz nor, ih hnoi youh diex gorngv naaiv se daaih, youh diex, Wuonh Seng youh diex ninh yiem naaiv Bangc Pitv, yie naaic ninh, ninh gorngv mbuox yie daaih naaiv, se gorngv lungh ndiev mienh haaix dauh duqv haiz, mbuo nyei gomc duqv haiz, haaix dauh duqv hiuv deix se daaih hiuv, mv hiuv deix se mbuo zuqc daaih hiuv ga'naaiv mingh. Mangc gaax mbuo haaix dauh, haaix dauh aengx zoix gauh hiuv se aengx jaa, aengx gorngv daaih jaa jienv. Gorngv mbuo dongh mv hiuv deix mbuo se zuqc hiuv ei naaiv mingh. Yiem naaiv mingh gunv laengz zingh yie youh diex camv gau, mbuo mv maaih youh diex gorngv mv noic duqv hiuv aqv. Yiem naaiv mingh gunv youh diex gorngv daaih bun mbuo hiuv, youh diex maaih fing maaih sokv. Mingh gunv yiem caux oix gorngv oix naaic meih gorngv ziex nyungc oc, mv daan mbuo naaiv ih muonz se daaih duqv gorngv njiec mbuo naaiv. Laengz zingh youh diex camv gau. Naaiv gorngv, gorngv duqv zuqc, maaih deix mv baac gorngv daaih mv baac mv zuqc, baac maaih nyei. Gorngv mbuo mienh mbuo muoz-doic dauh haiz liuz, maaih gauh zien gauh zeiz mbuo gorngv daaih borng jienv. Gorngv haaix norm dorngx gorngv dorngc se gorngv tov ga'ndiev deic nyuoqc siec zuiz gu'nguaaic. Gorngv taux yietc cin sin jiouc kuv tien zuon mbuo siec zuiz. Mbuo mv zingh mv buatc mangc wuov gouv nyinh lauh daaih mv baac gorngv daaih mv nyei dinc gorngv, gorngv duqv zuqc se gorngv nzieqc nzengc jiex mbuo naaiv.